Yeraltı madenciliğinde kömür çıkarmak için kullanılan bu ilginç makineyi daha önce hiç gördünüz mü? Komatsu Sürekli Madenci isimli bu makine, yer altında kömür ve diğer maden yataklarını verimli bir şekilde çıkarmak için tasarlanmıştır. Makine 5 metreye kadar kesebilen kesici başlı ve 770 kW gücüyle en sert damarları bile zahmetsizce keser. Makine çeşitli zemin ve giriş koşullarına uyum sağlayan opsiyonel palet genişlikleri ve dayanıklı yürüyüş sistemiyle her türlü maden ortamında sorunsuz çalışır. Peki sizin bugüne kadar gördüğünüz en ilginç makine neydi? Yorumlarda paylaşmayı ve çok daha fazla makineden haberdar olmak için Makinecimi takip etmeyi unutmayın.